Noswaith da a chroeso i ddechrau ffenest rhyngwladol newydd yn fyw ar sgorio. Mae gemau tîm Rob Page ar y ffordd dros y dyddiau nesaf, ond yma ar Rodney Parade, cas newydd, ni am weld 2 gêm ragbrofol bwysig yn ymgyrch Cymru dan 11 i gyrraedd Ewro 2025 yn Slovacia. Dyma 4 gêm Cymru yn yr ymgyrch ac o dan arweiniad Matty Jones, maen nhw wedi cael dechrau da. Di-guro ar ôl tair gêm oddi cartre yn erbyn Denmarc, Lithwania a Czechia, ac yn falch iawn i fod adre mis yma. Mae Denmarc yn ymweld di llun, ond heno, Gwlad yr Ia yw'r ymwelwyr. Gwlad yr Ia wedi dechrau ymgyrch nhw yn grif hefyd. Newn ni drwy hynna yn y man, ond yn gynta, newn ni dawelu am yr anthemau gan ddechrau gyda'r ymwelwyr Gwlad yr Ia. Dwy gêm, dwy buddugoliaeth i Wlad yr Ia. Nhw sy'n ar frig y grŵp a dyna'r her i Gymru heno. A wnawn ni glywed yr anthem i Gymru nesaf, hen wlad fy nhadau. Cymru'n falch iawn o fod adre ar gyfer 2 gêm fawr yn y ffinis rhyngwladol yma. Yn gemau cartre cynta nhw yn yr ymgyrch, wrth i ni agosau at hanner ffordd yn ymgyrch Cymru. Ac
i Gymru. Newyddion da yw bod Joe Low a Charlie Savage nôl ar ôl ennill capiau i'r tîm cynta nôl mis Hydref yn erbyn Gibraltar. Mae yna ddau newid arall, sef Tom Davies fewn yn lle Owen Beck sydd wedi cael ei wahardd, a chwaraewr Casnewydd chwarae ar ei gartre Matt Baker fewn yn yr amddiffyn. Dylan Blaine sydd gyda fi yn y blwch sylwebu ac newidiadau, ni'n disgwyl tebyg iawn wrth Gymru heno, Dylan. Ydyn, ie, braf bod yma, diolch Ifan. Ni'n disgwyl falle 3 yn y cefn. Ni'n gagos 4 ar y sgrin yma, ond 3 yn y cefn heno i Gymru. Hammond a Savage yn allweddol yn canol ca, a wedyn gobeithio bod ni'n gallu gwoi bagwth yn yr ymosod trwy Harris, Thomas a wrth gwrs Rubin Colwill. I Wlad yr Ia, 3 newid ers i buddugoliaeth nhw yn erbyn Lithwania fis diwethaf. Sgorio'r David Snar Johansson o fewn munud i gamu'r cae fel eilydd, a mae fe'n dechrau tro yma. Ac ar ôl i'r golwr Peterson cael cerdyn coch, mae Benedictson yn dechrau yn ei le fe heno. Be ni'n disgwyl wrth Gwlad yr Ia heno, Dylan? Maen nhw'n dîm sy'n yn unig da. Ydyn, ie, yn amlwg nhw sydd ar rig ar hyn o bryd wedi ennill i 2 gêm gynta. A ie, ni'n disgwyl gêm anodd fan hyn i Gymru, ond gobeithio nawr, mae'r cartre am y tro cynta yn yr ymgyrch, bod Cymru gallu cadw fynd gyda'r beth maen nhw wedi dangos i oddi cartre a rhoi perfformiad da fan hyn nawr o flaen pob un sydd yma i wylio. A mae'n dda gweld rhywun fel Charlie Savage nôl fewn y tîm ar ôl i perfformiad yn erbyn Gibraltar. Ie, arbennig, a mae'n rhoi hwb i bob un yn y garfan yn ei fe gweld bod na llwybr, a fi'n siŵr fydd i tad Robbie sydd yma yn gwylio heddi eto yn gobeithio gweld perfformiad da eto wrth Charlie Savage. A dyma capten Gwlad yr Ia, Baldwrson. Ie, byddwn ni'n disgwyl bod e'n allweddol yn canol ca i Gwlad yr Ia. Chwaraewr allweddol iddyn nhw, ond gobeithio gall Cymru cadw fe'n dawel yn ystod y gêm, a'n amlwg bydd hwnna'n help iddyn nhw cael y perfformiad. Anthony Bandich o Fosnia yw'r dyfarnwr. Ail waith iddo fe ddyfarnu ar y lefel yma. A mae wedi bod yn tipyn o ymgyrch i dîm Matty Jones hyd yn hyn yn diwe. Mae Cymru yn di-guro. Mae Gwlad yr Ia ar record 100%. Felly mae angen i rhywbeth newid heno. Matty Jones yn gobeithio taw y record di-guro Cymru sy'n parhau. Charlie Savage yn cael ei giro yn y canol yn gynnar. Gwlad yr Ia yn hapus i gadw meddiant. Olaf o'r gwrthmwynsion. Mae Bale let draws. A Tom Davies yn cael ei gap cynta heno. Yn gipio'r bas hir yna. Beach. Mae Bale wrth i drad lle mae'n licio bod ar y bod yn chwarae tu allan i'r gol. Yn gadarn fyna. Ie, amddiffynwr yn rhoi gwybod i'r ymosodwr bod e mewn gêm i ddechrau fyna. Ond dyn ni am roi gymryd y cicio rydd i ffwrdd i Gwlad yr Ia yn enwedig yn hanner yn unen. Ond ni'n gweld yn gynnar fan hyn nawr Cymru wedi cymeryd siap yn dda eistedd tu ôl y bêl. A mae'n iawn, os o Gwlad yr Ia yn wario o flaen nhw, maen nhw'n gallu reoli'r gêm heb meddiant. Mynd lawr y dde, mae Gwlad yr Ia. Ingerson, methu'r bêl myna. Hwn dal i roi'r pwysau ar y cefn i Gymru. Angen i Beach, cael gwared y bêl. Ond ffordd at llun y llaner, Josh Thomas sy'n aros yna i Gymru. Hammond. Luke Harris sy'n cwrson, llwyddo i gasglu ar yr yslys. Dal yno i Gymru a bydd Josh Thomas yn rhoi'r pwysau ar Benedictson yn gol. Benedictson methu clirio yn bell iawn. Bale dal yno i Gymru. Pas da gan Colwill. Yn y bas gan Hammond methu lledu'r bêl tuag at Finn Stevens. Oedd yna'n anffodus fyna bod e methu cael y bêl allan. Oedd e'n bach o gyfle i Gymru ymosod fyna. Dolo allan at Baker. Yn ei gartre arferol ar Roddy Parade. Chwarae dda fyna gan Luke Harris, gael ei gorff rhwng yr amddiffynwr o'r bêl a wedi cymer y cyffwrdd. Mae'n amlwg mae Gwlad yr Ia yn pwyso'n uchel fan hyn a mae'r pwysau'n dod arno. Mae'n bwysig bod Cymru yn cael y cyffwrdd gyntaf yn dda a wedyn yn medru gwarchod yr amddiffynwr o'r bêl a os oes angen ennill cic rydd.
Erbyn yn mynd i hir. Thomas, tu ôl i'r Lithfyn, a mae'r Llymanwr yn codi. Oedd hwnna'n ddadleuol, mae Josh Thomas yn cwestiynu. Yn weddol agos o Lithwania. Llinell uchel fyna glan Gwlad y Ia, felly fydd y bêl na ymlaen yn ystod i'r gêm datblygu. Dyflo ar peniod a Baldwrson y capten, sy'n ennill y bêl yn y canol. Robertson, nôl at Carlson. Y ddau yna yn canol yn ymddiffyn i Wlad yr Ia, nhw'n chwarae yn yr Euros Dan19 dros y haf tro cyntaf i Wlad yr Ia cyrraedd y twrnament yna. Felly mae yna genhedlaeth dda yn dod lan gyda Gwlad yr Ia. A felly dyna pam maen nhw yn eistedd ar frig grŵp gyda gêm wrth gefn hefyd. A Dylan, mae Cymru wedi cael dechrau da, ond mae'r ffenest yma mor allweddol nag yw e i obeithio'n Cymru o gyrraedd yr Euros. Cael pwyntiau fan hyn. Mae fi'r groesiad yna fynd yn syth at Beach. 4 pwynt fan hyn, a bydd hwn yn ffenest gwych i Gymru. Bydd yn sicr. Yn amlwg mae wedi bod dechrau dda gyda gemau anodd oddi cartre, ond mae'r ffenest yma'n un enfawr nawr yn ydy. Gwlad y Ia fan hyn, nhw wedi ennill 2 gêm gynta. Bwysig cael rhywbeth allan o'r gêm yma, gobeithio'r buddugoliaeth yn amlwg. A wedyn, Denmarc di llun eto gêm anodd, ond cartre a gobeithio ni buddugoliaeth eto, neu fel ti'n gweud, o leia 4 pwynt, a bydd hwnna'n wedi bod yn dechreuad arbennig. Low, cymryd i amser yn y cefn. Fel Savage yn cael cap cynta yn erbyn Gibraltar. Ddim yn cael gymaint o benawdau nath Savage cael gyda creu y gol na bas wych gan Savage. Ond Jolo yn gawr yn y cefn i Cymru dan 11. Llechen lan erbyn Gibraltar. Yn da gan Gymru fyna, ni gweld nhw jyst yn medru tynnu Gwlad y Ia allan o'i siap i cael bach mwy o gwagle lan y ca. A chwarae dda yn cadw meddiant, ond gweithio i ffordd lan y ca fan hyn yn dda, ond eto Gwlad y Ia nawr nôl yn ei siap, felly bydd angen fwy o symudiadau. Pas yna gan Savage yn mynd yn syth at Sigur Geirson. Fe yw'r trydydd newid yn y tîm yma. Ni Savage a Jolo yn cael y cyfle yna gyda y tîm cynta. Ond mae'n braf gweld hynna, yr un peth gyda Beck a Harris yn cael ei enwi ar y fainc yn y gêm yna. Mae'r cyfleoedd yna i'r tîm dan 11 yma gamu lan. Mae hwnna mor dda yn ydy, a'r llwybr yna, a bod ni'n gweld hwn nawr fel lle i'r chwaraewyr i ddatblygu ar y lefel ryngwladol, fel bod pan maen nhw'n cael y cyfle i camu lan, bod nhw'n gallu cymeryd y cyfle yna. Gwydmwnson, gyrru mlaen. Un arall o'r tîm dan 19 yna. Allan at Sigur Geirson. Hwna, wyriad bach ar y croesiad. Nath amharu ar y chwarae, a Davies am rhoi ddi mas am gic gornel. Ffodus fyna, croesiad peryglis fyna. Bwysig bod yr amddiffynwyr yn marc yn tyn yn yr cwrt Cosby. Sicrhau os mae'r croesiadau yma yn mynd i ddod i mewn, i bod nhw'n na i roi'r challenge i mewn. Gornel gyntaf gêm, Baldwrson, y capten i Wlad yr Ia fydd ar gwasanaeth. Y cyfle i Wlad yr Ia. Daweli y dorf yma yn Rodney Pred. Angen neud yn well na hynna ar Olafwr Gwydmwnson. Mynd at y postyn cyntaf yna gyda'r cic o'r gornel. Yn amlwg y pêl yn yr outswinger fel maen nhw'n gweud, a lot rwyddach rhoi pwer ar y bêl wedyn i'r person sy'n dod redeg mewn i medru sgorio. Olafwr Gwydmwnson ar y sgrin fyna. Yn un o 3 chwaraewr FH Hafnor Ffiorddwr yn y tîm yma heddi, a ni moyn gofyn i ti aros am cyfle. Allan ai aros dan y ddiwedd y symudiad yna. Dylan, ti wedi bod mas yn chwarae yn erbyn FH Hafnor Ffiorddwr. Sut le o fe? Neis bod ti gofyn. Do, wnaethon ni cael i tynnu yn erbyn
hafna ffioder gyda hwlffordd mewn wnaethon ni cystadlu yn yr UEFA Cup blynyddoedd yn ôl yn awr. Allan yn Reykjavik nath ni wario'r gêm, ddim yn fuddugoliaeth i ni yn anffodus, ond taith dda, mae profiad arbennig. David Schner, Johansson yn un arall o'r chwaraewyr hafna'r ffioryddwr yna. 9 cap llawn gyda fe. A fe yw'r un nath creu'r argraff yna. Syth ar ôl dod ymlaen i'r cael angen Lithwania wedi bod yn dim anodd i dorri lawr i Denmarc ac i Gymru yn y grŵp yma. A'r unig gol i Wlad yr Ia yn y gêm detha nhw. Yn dod gan yr eilydd Johansson, cyfle i Gymru nawr. Mae Thomas yn aros am y bil yn y canol. Y croesiad yn dod yn un isel. Oedd Harris yn dilyn y bel i fewn. Trio roi y bas ola fewn. A cyffyrddiad arbennig fyna, jyst i torri'r llinellau lawr y chwith i Gymru. Harris, dwi'n credu, arbennig, a wedyn unwaith o trwyddo. Just angen croesiad bach fwy o safon fyna. Oedd Finn Stevens yn neud y gwagle lan ar y postyn pella. Holl ffordd ôl at Bevan yn y cefn. Bevan yr unig un o'r tri yn y cefn. Nath dechrau yn erbyn Czechia sy'n dal i chwarae. Joe Low fewn yn cryfhau wrth gwrs, ond wel eisiau Luca Hwl. Y bel yma ymlaen, dim cam sefyll. Thomas yn trio tynnu ddyn ôl at Luke Harris. Mae dal yno Stevens at y posti pella. Davies yn o'n aros. Gwadrian penio mas. Methu dianc yn bell iawn. Eto, rediad arbennig fyna gan Thomas, a wario ar yr ysgwydd olaf a wneud y rediad yna, mae just angen i fe amseru nhw. Ni'n gweld bod y cyfleoedd yna'n dod, felly cadw edrych ar hwnna nawr i Gymru, a croesiad dda eto chwarae dda gan Gymru. Nid am y tro cynta, Joe Low yn cael ei ddyfarnu yn bod yn rhy gorfforol gan Banditch y dyfarnwr. Savage yn codi am y bel. Low. Ei roi dan bwysau. Deg munud. Wedi mynd. Bydde Matty Jones yn hapus gyda be mae wedi gweld hyd yn hyn? Fi credu ni, na ti gweud, cwbl o hanner gyfleon. Eto, ni'n cael meddiant yn hanner Gwlad y Ia fan hyn. Just angen bod bach mwy canolbwyntio ar y pasiau yma wrth nhw'n mynd allan i'r asgell i sicrhau'r meddiant. Ond fi'n credu bydd y weddol apus yn wedi unwaith mae Gwlad Ia yn cael y bel. Mae Cymru'n weddol dda yn ei siap heb y bel, a wedyn unwaith y cael maen nhw'n cyfforddus fan hyn gyda meddiant, a wedyn denu nhw allan edrych am y bel hir na i Josh Thomas sydd yn edrych yn weddol peryglus ar hyn o bryd. Cymru'n gweld eisiau tipyn o chreuwyr yn wedig yn y cefn. Luca Hwl, Ed Turns ac Ashworth a Owen Beck ddim ar gael heddi. Mae Gwlad yr Ia yn gweld eisiau chwaraewyr hefyd. Cwbl wedi cael ei enwi yn y garfan greiddiol, gan gynnwys mab Eiddwr Gudjonson, sydd ddim yn chwarae heddi, a balch iawn mae amddiffynwyr Cymru fi'n siŵr i byd o gweld fe. Yn sicr, sy'n ni'n meddwl yn hanesyddol o'r teulu na wedi cynnyrchu llawer iawn o chwaraewyr dda i Wlad y Ia dros y blynyddoedd, a dda i Gymru ddim i weld enw fe yn troi lan heddi. Yn barod wedi cael 16 cap i'r prif garfan a 4 gol ar lefel rhyngwladol. A beth ti'n sôn fyna nawr am faint o gapiau sydd yn yr garfan ma, mae hwnna'n dangos i ti beth yw safon y tîm. Becker yn cael ei wthio i'r gornel a Joe Low. Creu bach o amser i'r amddiffyn wrth glirio'n hir. Dyna fe, Matty Jones. Sut ti'n meddwl mae'r ymgyrch yn mynd hyd yn hyn? Fi'n credu bydd yn hapus iawn. Ti'n bod ni wedi cael gemau arbennig fyd yn y goliau hwyr, ond i reolwr ti'n moyn yr gemau i fod yn rhoi
just ystod nôl a mwynhau. Falle dyn nhw heb wedi bod fel na, ond eto mae yna tipyn o momentum nawr gyda'r garfan hyn, a fel wnaethon ni sôn yn gynnau, mae'r ffenest yma nawr holl bwysig bod ni'n cadw'r momentum na i fynd. Gwyd yn syniad yma tro cyntaf mynd am y bêl letraws hir na. A nid yma tro cyntaf Cymru'n delio dau. Mae'n bwysig bod nhw'n cael llygad mas am y bêl na. Tri yn y cefn yn amlwg le mae'r gwagle yw lawr ochrau amddiffynwyr canol, tri amddiffynwyr canol, felly bwysig bod yr ôl ysgellwyr yn cael safle nhw yn cywir, yn edrych am y pêl lletraws, ond yn barod i ymosod os mae'r meddiant yn trosglwyddo. A mynd ymlaen at Colwill. Sanne lawr, chydig gyrne. Bevan. Low yn cael ei roi dan bwysau. Tipyn o redeg yn Ingnason. Redeg am y nôl mae fe nawr. Robertson yn mynd yn beth hir mas at y chwith. Adrian trio lledu gymestyn Cymru. Yn Colwill a Josh Thomas yn gwneud jobyn weddol dda ar hyn o bryd, jyst i cadw'r chwarae o flaen nhw. Cadw'r rheolaeth fel nes i gweud heb meddiant yn holl bwysig. Mas at Sigurd Geirsson. Adrian yn cael cyfnod bach da. Gudmundsson. Can i atal. Cymru'n gyrru Adrian holl yn ôl at llinell hanner Robertson. Allan at Val Geirsson. A Becker hapus i ildio y gic gornel. Eto ni'n gweld yr chwarae lawr ochrau'r amddiffynwyr canol yma. Ond eto, dim ond bod nhw'n amddiffyn un ar un yn y llefydd na ar y ca. Gwarchod nhw rhag dod mewn i'r cwt cosbi na'r beth bwysig. Wel, ni'n gweld nhw wedyn ymyl y cwt cosbi, a wedyn y blocs yn dod mewn ar unrhyw ergydion sydd. Mae'n gosaiad cwarter awr a Adrian yn cael ei ail gic gornel nhw. Dechrau cynnyddu'r pwysau ar llinell gefn Cymru falle. Tro yma. Wel, y peniad, o'n i'n meddwl bod e'n mynd at y posti pellad i at Robertson oedd yn aros. O Robertson sydd yno nawr. A ddim am ennill y ras yna gyda'r llinell wen. Dihangfa bach i Gymru. Ond nhw wedi cael rhybydd gyda'r cornel gyntaf yn yr un lle, postyn gyntaf yna, a'r rhedwyr yn dod i mewn. Falle jyst angen edrych falle ar sut maen nhw'n sefydlu gilydd ar dechrau fyna i sicrhau bod y postyn gyntaf yna wedi gwarchod yn dda. Gudmundsson. Oedd yn un gyda'r peniad. Mae yna dorf iach yma. Gyda'r mosiau yng Nghas Newydd. Y tîm Dan 21. A mae Matty Jones ar garfan eisiau cael rhyw deimlad o gartref yn hyn yng Nghas Newydd. Wario nhw gêm gyfeillgar yma. Nôl mis Medi. Prif. Yn erbyn Charlie Savage. Hwna braidd yn has, o'n i'n meddwl, o'n i'n disgwyl bod wedi cael cyfforddiad ar y bêl fyna. Wrth iddo fe camu rownd. Falle dwi'n fach o breichiau ar y corff. Dad wedi gwneud tipyn gwaith yna ar y ca PêL-DROED rhyngwladol, fi'n siŵr. Beth fe wedi cael sioc yn cael cic rydd i ffwrdd amdano tacl fel nas, yn i'n gweud. Dwi'n siarad dianc o hanner y hunan yn cael ei gyrru nôl at Eddie Beach yn y gol. Hapus i gymryd amser. Mae Sigurd Geirsson yn cael awr arno fe. Bevan. Sigurd Geirsson yn ddilyn yr holl ffordd ac yn ildio y gic rhydd. Defnyddio'r gorff yna fyna, cryf iawn ar y bêl, a wedyn y cic rydd yn dod. Ond rhaid i Cymru fod yn ofalus chwarae yn y cefn fan hyn. Mae'n dda i weld, ond maen nhw wedi denu 4 neu 5 o chwaraewyr y bladi allan. Hefyd angen edrych am y bêl hir yma sydd wedi bod yn weddol llwyddiannus i ddechrau. Johansson.
Hapus i roi'r meddiant i Gwlad yr Ia. Os nhw'n neud camgymeriadau elfennol fel yna. Erbyn bydd ar y tafliad i drio dianc o'r gornel. Nôl at yr ymddiffyn, at Robertson. Yn Gwlad yr Ia yn gofyn mynd. Ni gweld Gwlad Ia fan hyn, jyst yn medru denu rai o chwaraewyr y Cymru allan, a wedyn i chwarae o gwmpas nhw. Ond dda gan Cymru, jyst neu eistedd yn ei siap, cadw'r siap yn dda, a wedyn y cam sefyll. Wel, ni'n gweud Sanne, nawr wrth y byg arno fe. Mae Simpads di mor fach yn Sawerdydd? Dim byth, dim byth. Gyda rai o'r tackles oedd yn mynd mewn, oedd rhaid cael Simpads fwy o seis na. Dyn dewr, Rubin Colwill. Tafliad i Wlad yr Ia. Gwddmwnson. Cymryd i amser. Tafliad i gat Sigwr Geirson. Mae yna le allan ar y dde gyda Fal Geirson. Codi'r bel yn uchan, cael ei bennu nôl fewn i'r canol. Mae dal yno, mae Ingason mynd am yr ergyd. A Crystal Mawn i Ingason methu taro'r targed. Ie, ffodus fyna. Ond oedd y pwysau'n dod yn ffodus, a wedyn yr ergyd yn mynd dros y traws. Ond oedd hwnna'n cyfle dda fyna, a bydd rhaid sicrhau bod Cymru'n amddiffyn bach yn well fyna postyn pella. 7 gol ar y lefel yma i Ingason yn 15 cap. Yn gallu sgorio goliau. Bydd ddim dangos o gwbl. Hynna yn fyna. Joe Low ar pwysau yn dda. Savage. Cymru symud y bel. Gwmpas y car nawr. Davies methu cael y bel mlaen at Harris. Ie, mae'r pwysau wedi dod lot well gwyn Gwlad yr Ia nawr, a mae'n anoddach i Gymru i cadw feddiant a i symud lan y car. Felly bydd lle angen bach mwy o symudiadau, chwaraewyr yn newid safleoedd, rolio mewn, rolio allan, jyst i creu y niferoedd wahanol yn canol car i dros Gymru. Richard Baker. Ar fenthyg yn fan hyn mae Baker o Stoke. Ail gyfnod ar fenthyg yng Nghasnewydd. A hyderus y bel wrth i drad rhaid gweud Stevens yn mynd am y bel tu ôl i'r llinell amddiffynol, a Thomas byth yn mynd i ennill hwnna. Y tîm A Beach mae mor cool gyda'r bel ar ei drad yn ydy, a fydyn mae'r gol geidwadau yma nawr tymor yma yw bod nhw'n goffo fod mor dda gyda'i drad. Gyda'i trad, a ni'n gweld Beach yn neud yn dda fyna ar hyn o bryd. Dwi'n eistedd ar fainc yn uwch gyngor Lloegr i Chelsea a cwbl o achlasuron tymor yma. Tipyn o feddwl ohono fe yn Chelsea. Ac y bryn yn system yng Nghymru. Ond ie, mae wedi bod yn neud arbennig yn wedi yn y gêm gyntaf yn Denmarc. Carson. Matt Robertson. Carson, fe oedd capten y tîm Dan 19 yna i Wlad yr Ia yn yr Euros yn Malta dros y haf. Gwydmwnson cael y bas nôl fe, sgoriodd y gol i gipio pwynt iddyn nhw yn erbyn Norwy yn grŵp anodd. Orffen ar weod y grŵp nath nhw. Ond fel sy'n gyda Cymru, fel ni'n gweld gyda Charlie Crews ar y banc, cael cyfleoedd camu lan trwy'r
oedrannau. Gwlad yr iawn, rhoi'r un cyfleoedd. Robertson yw hwnna. Brechen Kevin Josh Thomas fyna. Thomas yn un y dda a cael cic bryd i Gymru. A meddiant nôl. Beach at low. Yn y ffordd trwy rhan y cynta. Dim byd i awgrymu bod record di-guro yn mynd i ddiflannu, ond dim byd i awgrymu bod yna triphwynt ar y gweill i Gymru chwaith eto na. Wrson yn ildio'r meddiant, gwaith da yn ganol ca gan Gymru. Hammond. Jolo. O dim pwysau ar hyn o bryd. Sefyll yn yr unfan. Yn aros i ryw fwlch agor. Dyma'r bwlchau. Bron a bod yn gofyn i chwaraewyr Gwlad yr Ia ddod ato fe a creu bwlchau fyna. Ie, na sicr beth yw'r tacteg yn y fe i disgwyl i rywun i neidio allan a wedyn i chwarae o gwmpas. Ond eto Gwlad yr Ia yn ymyneddgar yn disgwyl i Cymru i wneud y symudiadau. A na beth sydd angen nawr. Colwill. Savage. Yna floedd gan Thomas yn y llinell flan. Dy'r bêl hir ddim yn dod. Hammond Trent sydd yn cynnig unan gyda'r rhediad mlaen. Eto. Yr opsiwn ddim yn cael ei gymryd. Colwill yn trial newid. Ffyrdd y cat i gael Tom Davies. A i lorio fyna, Davies. Ie, mae rhaid i Cymru symud y bêl bach yn gyflymach fan hyn. Ni gweld taw lledu'r chwarae yw'r tacteg, ond angen wneud e bach fwy gyflym. Neu os ni yn medru denu nhw draw i un ochr o'r ca, wedyn mae angen i'r pas lletras na fod yn gyflym. Stevens. Mae yna le i Davies. Cael ei giro i'r bêl. Baldwrson. Camgymeriad gan Hammond. Ffodus. Efan oedd tu ôl iddo fe. Efan, dim ffordd heibio i Ingas hon. Low. Gweld y rhediad gan Stevens. Stevens! Yn cael trod i'r bêl o methu rheoli. Ie, eto tacteg y pêl lletras na. Mae'n anffodus fyna Stevens yn methu cael y cyffwrdd gynta a wedyn trol bygwth i Gymru. Cartref 15 i Finn Stevens heno. Yw'r un mwyaf profiadol ar y lefel yma i Gymru. Ond y garfan yma. Joe McDonald i cael 5 cap ar 20. A fe gyda ni ar bottom coch. I llun o'n gêm yn erbyn Denmarc. Benedictson. Ddim yn gallu clirio'n bell fyna. Ie, dwi'n mynd ôl at Finn Stevens. Mor dda llwyddol dros Cymru yn y garfan fan hyn. Fe ar ron fwy o bec ar y chwyth yn y llwyddol yn nhw lan a lawr yr asgell na. Stevens a cyfle i groesi. A'r amddiffynwr Carlson. Just o flan Josh Thomas. Ond cyfle cynta i Gymru o gic cornel. Ie, gobeithio nawr bod ni'n siŵr bydden nhw wedi bod yn ymarfer rhai o'r cicio'r gornel yma. A gawn ni weld a bydd Cymru gallu bygwth fan hyn gyda rhyw fath o symudiad. Colwill yn aros am y bêl. A Savage yn aros amdani. Tu allan i'r cwrt. Mae Hammond yno hefyd yn ailgylchu bêl.
Ail groesiad i fewn gan Davies, a low! Joe Low yn agor sgorio i Gymru. Mae'n licio sgorio i'r tîm dan 21 yma. I bedwaredd capau ei drydedd gol i Cymru dan 21 fe sgoriodd yma. Mae'n gêm gyfeillgar yn Liechtenstein no mis Medi ac yn gwneud eto mewn gêm gystadleuol. Wel, o'n i wedi gweld hwnna wrth i'r croesiad na ddod mewn, o'n i'n gweld Low ar y postyn pella yna, a wedi dim ond yn mynd i fod un chwaraewr oedd mynd i enll y bêl yna. Peniad arbennig mewn i gornel y rhwyd. Gall honna fod yn gol mor bwysig yn yr ymgyrch yma. Croesiad arbennig, jyst chrymanu'r bêl i mewn. Ddim gomod o pŵer, ond jyst roi fe yn y gwagle, a wedyn pob cyfle i Low i ymosod ar y postyn pellach. Arbennig. Aros fel hyn, a mae Cymru mynd i frig y grŵp. Ie, mae hwnna'n anhygoel i credu yn ydy. Mae'n wedi bod yn gwneud mor dda. Oedd dim lot yn digwydd yn y gêm fyna. A na gyd sydd angen yn fe. Un cyfle, cic o'r gornel, a wedyn bêl nôl allan, a'r ail bêl na'n dod mewn. Cymru'n canolbwyntio, ond eto, ni'n gweld Matty Jones yna, ni'n siŵr bydd e wedi bod yn adrodd i'r chwaraewyr. Cyfle eto. Wel, maen nhw'n gallu senhwyro. Maen nhw'n cael y gorau o'r gêm nawr. Maen nhw wedi cael un gol, maen nhw moyn mwy. A Colwill, methu taro targed y tro yna. Hanner cyfle eto fyna nawr. Ni'n gweld y 5 munud diwetha nawr, Cymru'n dod mewn i'r gêm. Bêl yn dod ar draws fan hyn. Hanner cyfle cyfle dda fyna. A just yn methu cael y bêl ar y targed fyna, ond eto, arwyddion dda i Gymru. Fel ni'n gweud, mae'n mor bwysig pan mae'r set pieces yma, yr ail bêl sydd angen canolbwyntio yna. A wnaeth i gweld Cymru yn neud e mor dda fyna am y gol. Cicri dda i roi bant fyna, fi'n credu bod fi'n gael o hwnna. Da gan Hammond. Carlson. Cymru'n hapus i Adrian cadw'r bêl wrth y cefn nawr. Hanner awr wedi mynd. Cyfle cynta Gymru mewn gwirionedd. Yn cael ei roi yn y rhwyd gan Joe Low. O nawr mae'n y gyfle. Adrian. Bêl yn cael ei chwipio fewn. O mae ddau yna'n aros i Adrian. Davies ar cliriad, mae allan am dafliad mewn safle, gall fod yn beryglus. Fel Geirson. Fewn i'r cwrt. Fel Geirson cyfle. Gwneud dra, Davies oedd yn y ffordd. Ffodus i weddi fyna, oedd yr sgellwr i mewn lawr yr ochr. Cymru yn dianc. Ac yn mynd holl ffordd i hanner Gwlad yr Ia. Stevens. Mae'n le. Pêl dda o Harris. Just yn colli canolbwyntiad ar yr eiliad. Dyngedfennol. Am bêl fyna gan Stevens. Ond lledu chwarae un ffordd a wedyn syth lledu chwarae'r ochr arall. Y cyfle fyna i Luke Harris. Oedd yna. Oedd yna. Mae'n gweld nhw dwrhau'r ca cyn yr cic gynta, a yn amlwg yn llithrig iawn fyna gyda'r bêl yn llithro bant. Carlson. Llanad Fel Geirson. Mae Joe Low yna. Mae'n ddiffyn y sgoriwr. Oedd be'n la tu ôl i Befan, y Stevens yn gofod bod yno yn wyliadwrus, achos oedd Ingerson yn aros. Arbennig fyna eto gan Stevens. Ochr arall y cartre yma. Gweld pwysigrwydd o fod lan a lawr yr asgell. Yr safle ôl asgellwr yn holl bwysig gyda'r tactegau yma. Felly Stevens yn amddiffyn yn arbennig gyda'i safle. Ffodus fod yna i Gymru. Baker, ei amwyd. A tacl dda, mae'r dyfarnwr yn rhoi'r gic. David Snorri Jonasson yw
rheolwr ifanc Gwlad yr Ia. Mae wedi bod yn rheoli ers 5 mlynedd yn y system yng Gwlad yr Ia. Croeso mewn i'w dîm e. Bai ddelio. Gwylio'r holl ffordd. Mae Josh Thomas yn rhoi pwysau lawr ar Carlson. Carlson yn un dda i fod yn deg. Sigur Geirson. Credu bod yna wedi bod yn cam sefyll os byddai'r bas wedi chlirio yr amddiffynwyr. Ond mae Gwlad yr Ia yn dod unwaith eto. Ton arall o mosod. Y be fewn. Beach. Gwthio i tuag at y post i pella. Stevens o'no. Yn y gornel. Hammond sy'n cael bwysau. Thomas ar peniad yn ôl at Hammond. Hammond yn mynd dda. Mae wedi nid yn dda yn hanner y gyntaf. Mae tacluso pethau, ond hefyd yn marcio'n tyn iawn yn y canol ca. I bod yn teg. Felly hanner o dda i ddechrau Hammond fan hyn. Hammond ar y bil. Low yn ffigio. Yn disgwyl Bevan i fod yna. Hammond yn llenwi'r bwlch. Savage yn ôl at Low. Yn bwysau Balgwrson yn cael ei dynnu. Maen nhw digon barod i cael y bêl mewn safleoedd sy'n edrych yn weddol beryglus i ni o fan hyn. Ond i fod yn teg i Low, ben i lan trwy'r amser, edrych o gwmpas, a wedyn wneud y penderfyniad cywir fyna ar cic rydd i ddod. Balgwrson. Sgoriodd e. Munud 94. I gipio triffwynt yn ebyn gwirionedd Czech. Dim ond Cymru sy'n gallu torri colonnau. Lawio fyna. Oedd yn edrych fel fod e. Cyfle i Gymru. Ni'n dod nôl am cam sefyll. Glywed i sôn am beth i na nawr y goliau hwyr yma. Bydd neb yn troi bant, dwi'n siŵr, hyn o gyda faint o goliau hwyr sydd y bod yn yr ymgyrch yma i ddoi tîm. Mae Cymru bod yn ildio nhw yn ogystal â sgorio nhw'n hwyr. Wedi ennill y gêm na, y gêm cynta nhw. Gwrnydd Czech di unioni'r sgôr ar 87 munud ac yn meddwl bod nhw wedi cepio pwynt, ond oedd yna amser i gael i Wlad yr Ia fynd nôl ar y blaen. Fi'n siŵr bydd Matty Jones wedi pwysleisio pwysigrwydd canolbwyntio hyd at y funud ola. Mae angen canolbwyntio nawr. Gwlad yr Ia wedi rhwydo. Ond y gwestiwn os yna lawio, a mae'r penderfyniad yn dod hefyd. A mae yna gerdyn melyn am wneud. Wel, Gwlad yr Ia methu credu'r peth. Ingason yn protestio. Ben yn ei ddwylo. Ond mi oedd yna amheuaeth. Gewn ni weld i nawr. Wel, pan gwelais i fe gynta, o'n i'n meddwl oedd e'n lawio. O'n i weld nawr y coesau yn dod i fewn. Anodd gweld o fyna. Sicr Michael tuag at i Frest. Angol dda. Clir. Penderfyniad cywir. Penderfyniad da. Pethau'n digwydd mor gyflym hefyd, yn rhoi clod i'r dyfarnwr fyna, achos oedd yn anodd i ni weld fan hyn gyda'r golwg gyntaf, felly penderfyniad dda rhwng yr dyfarnwr. Dim VAR fan hyn, felly ffodus bod ni wedi cael dyfarnwr mor wyliadwrus, achos ond ti'n gweud oedd angen yr ail chwarae yna ar y ni bod yn siŵr. Oedd yn sicr, fel ti'n gweud, y tro cyntaf nes i gweld, o'n i yn meddwl lawio. Ond, oedd e'n anodd i weld pan i'n drich nôl. Evan, camgymeriad i roi Joe Low dan bwysau, ond Joe Low yn llwyddo i roddi allan am dafliad. Mi mor cryf yn yr ia. Unwaith i fe gael ei gorff i rwng y bêl ar y chwaraewr, sneb yn mynd trwyddo. Gudmundsson. Y gornel. Da ni'n cyrraedd nawr dan bwysig o'r gêm fan hyn i Gymru. Hanner amser yn dod, ni'n gweld nhw angen rheoli'r gêm tyma bach fan hyn nawr. Ni'n gweld nhw fel yn arafu pethau lawr.
A mae hwn yn rhan bwysig hefyd o datblygu'r chwaraewyr ar y lefel yma. Ond mae garfan dod i gilydd yn yr ffenest yma, mae'n bwysig bod nhw'n cael y canlyniadau, mae'n bwysig bod nhw'n sylweddoli mewn gemau pryd yw'r rannau bwysig yma. Mae'n wrth ni dod i hanner amser nawr, holl bwysig bod Cymru ddim yn ildio nawr. A siwr bydd beth sy'n newydd ddigwydd, y gol na gath ei roi fel llawiad, siwr mae hwnna'n mynd i effeithio arnyn nhw, yn wedig yna wrth ni agosau at hanner amser. Dihangfa, ydy'n mynd i neud nhw fel dwywaith? Ti'n gobeithio bod nhw ddim, ti'n meddwl angen bod nhw'n cadw chwarae, achos dim jyst am ddiffyn, so mae'n bwysig bod nhw'n cadw meddiant, a mae'n llwyddo chi am ddiffyn gyda'r bêl. Ond mae dihangfa fel na yn gobeithio mynd i cael pawb i ganolbwyntio bach mwy, a wedyn sicrhau bod nhw ddim yn ei wneud yn hanner amser. Gallen nhw sgorio. Eitha hapus Josh Thomas. Mae'n drod ar yr ergyd. Felly mae'n tasgu mas. Mae'n dal yn oi Gymru. Davies. Gymru mynd o holl ffordd nôl at y llinell amddiffynol. Baker. At Low. Mae'n angor na yn y canol. Bevan. Hammond. Troi. Mae'n Nghyswn. Nath lawio yn y cwrt bach gyne. Trosedd gan Baker. Ni'n gweld fyna Gwlad wrth ymosod a mae'n rhoi'r bêl bant. A wedyn oherwydd bod yr ôl ysgellwyr lan y ca, mae'r cefnwyr yn cael amddiffyn 1 ar 1. Mae'n gofod rhoi'r cic rif bant fyna, felly amddiffyn yn cadarn fan hyn eto yn bwysig iawn. Baldwrson, y capten. Mae'r lyfrau Bologna yn yr Eidal. Mae'r hyn o bryd o'r fenthyg yn Elfsborg. Croesiad i fewn. A doedd Mickelson ddim yn ymosod ar y post i pella. Wy'n dod fan hyn nawr gan Gwlad. Angen bod fel Low nawr yn sicrhau bod pawb yn canolbwyntio, aros gyda'i dynion, ac ydyn yn ymosod y bêl i amddiffyn fan hyn. Joe Low fel magnet pan mae'n dod at giciau cornel ymysodol. Mae'n aros yn canol fyna a bwys y cwrt bach, a mae Joe Low yn cael cerdyn melyn. Oedd yna braich uchel wrth i hwnna ddod mewn. Ddim yn siŵr pam bod hwnna os yn drosedd, pam bod ni'n ail gymryd y gic, achos oedd y cic wedi cael ei gymryd. Diddorol. Cic gornel fyddi. Rhaid Gwlad rhedeg fewn yn gyfer braidd. Ni'n gweld postyn gynta eto yn bwysig, hyd yn oed gyda honna. Felly allweddol bod Cymru yn canolbwyntio fan hyn. Baldwrson fydd ar gic, 5 munud i fynd tan yr hanner. Reit fewn i'r canol, peniad da allan. Cymru amser yn clirio, mae dal yn oi Wlad yr Ia. Balgeirson. Mae'r croesiad wedi cael gwyriad, chydig o wyriad, ond digon i Hammond allu clirio. Peniad gan Bevan. Baldwrson. Sigur Geirson. Colwill yn un dda i ddilyn yn ôl. Sigur Geirson yn fynd heibio i Stevens. Ac mi fyddwn ni'n cael kick gol. Amddiffyn dda gan Stevens yna. Angen i Colwill fod yn ofalus yn rhoi'r drod mewn o'r ochr anghywir fyna. Mae y ciciau rydd, mae'r ciciau gornel yn just yn denu fwy o hyder i Gwlad Ia. A fel sy'n gweud gyda, mae'n amser bwysig yn y gêm fan hyn nawr. Hir. Mae'n ymddangos y tîn o fe, mae'n medru reoli'r gêm nawr, mynd yn hir o'r cic gol am y tro gynta. A nawr lan y ca, a gobeithio cael bach o meddiant nawr i setlo gêm lawr. Davies. Tafliad. Hammond.
Low. Gallu cerdyn melyn yna. Stevens. I fewn, cario ymlaen. Dal i fynd, Stevens, oedi. Gan Gwlad yr Ia. Colwill. Os yna groesiad. Os yna sgil. Nawr mae coesau'n dod fewn at y post i'r pella. Charlie Savage yw'n mas i gasglu. Ar gornel y cwrt. Yn ôl at Baker. Da'n cyfuno. Ac yn arafu pethau lawr, jyst yma bach. Gwlad yr Ia, dan bwysau yn fyna. Ie, trenion ni'n meddwl cael low ar diwedd yr croesiad na. Stevens ymlaen at Colwill. Colwill yn rhoi pêl-bant, ond wedyn yn pwyso'n syth yr counter-press, fel maen nhw'n gweud. Hwna'n holl bwysig lan yn uchel yn y cab yna, i sicrhau bod Gwlad Ia ddim yn gallu cael meddiant rwydd eto, a Cymru cadw meddiant nawr. Stevens. Mae'r tafliad, mae rhywun wedi mynd lawr yn dal i ben. Credu mewn i dyn i hunan nath e'n neud fyna. Egert Aron Gwddmwnson sydd yna ar lawr. Ni weld eto beth ddigwyddodd. I fewn at y Gwddmwnson arall Olafwr. Ie, yn anffodus yna'n rhoi ben i mewn, a wedyn bod ei'r un just yn felly ddim yn cyfathrebu rhwng ddoi gilydd fyna. Mae'r clash yna'n dod. Mae'n amser i Gymru i setlo pethau nawr. Just falle cael rhoi sgwrsiau rownd y ca. Sicrhau bod pawb yn canolbwyntio unwaith eto. A falle jyst edrych yn bach mwy o meddiant. Joe Low yn cael ei ail gerdyn melyn o'r ymgyrch yma. 3 cerdyn melyn. A mae yna waharddiad. Dyna pam mae Owen Beck ar goll heddi, mae wedi cael 3. Mae Luke Harris a Finn Stevens hefyd wedi cael 2 cerdyn melyn, felly os ydyn nhw'n cael eto. Heddi, maen nhw'n colli'r gêm yn Denmarc, wrth ni weld y gol unwaith eto, Joe Low. Yn cael y gorau o'r amddiffynwyr. Ie, tad y croesiad yn arbennig yna dde. Ti'n rhoi bob cyfle fyna wedyn i rywun pwerus fel Low ar y postyn pellach, wrth drws crymannu fewn i'r gwaglen yna. Ni weld Egert Aron ar ei drad. Roedd yna 3 munud o amser yn cael ei chwnegu ar ddiwedd o'r hanner. Y gol nawr yn gallu newid pethau. Mae'n rhoi gobeith i Gwlad yr Ia neu hyder mawr i Gymru ddod mewn i'r ail hanner yma. Mae'n sefyll. Matty Jones bydde, hapusa yn mewn hanner amser. Gol o fantes yn erbyn tîm sydd wedi ennill pob gêm hyd yn hyn yn yr ymgyrch. Ydy fydd e'n mwy na hapus mynd mewn i un lan ar hanner amser. A fel ti'n gweud, cyfle fan hyn nawr fan nhw wrth Da gan Stevens. Llithro mewn yn dda. Mae'n cael ei gasglu gan Ingason. Mae dal yno. David Snair Johansson. Mae'n diffyg gyfathrebu rhwng fe a Ingason fi'n meddwl. Yna eich meddwl bod y llall yn mynd amdani. Wedyn eto, Josh Thomas, mae jyst yn rhedeg popeth i lawr i fod yn teg. A ochr anghywir fyna gan yr ymddiffynwyr Gwlad Ia, a'r cic rydd yn dod i Gymru. Mae Cymru'n hapus i Gymru amser nhw, ni hanner ffordd trwy'r munudau sy'n cael ei chwnegu yn barod. Thomas yn aros am wasanaeth. Byr mae'n mynd gan Gymru. Sy'n rafu bethau lawr. Stevens yn codi'n dda, mae Thomas tu ôl i'r amddiffyn. Gan oedi gyda'r ergyd ac yn rhoi'r cyfle yna i hyn o'r Freyr Carlson. Litho fewn ac atal yr ergyd. Peniad gwych gan Stevens, pell letroedd wrth beach, a wedyn Josh Thomas syth mewn.
Jyst yn cymryd bach gomor amser, oedi tyma bach cyn i cael eri gyda bant a'r ymddiffynwr yn dod nôl a rhoi bloc mewn. Cic gornel i Gymru. Cor safle yma. Maen nhw wedi sgorio. Joe Low yna'n aros eto. Unwaith eto mae Joe Low reit yn ei chanol i. A Hammond. Oedd yn dilyn tu allan i'r cwrt gyda'r ergyd. Sicr mae Cymru, doi cic gornel, maen nhw wedi edrych yn beryglus. Yn wedi pan mae rhywun dyti fel Low yn y cwrt Cosby. Mae o hyd mynd i fod cyfle. Ond eto'r ail bêl na beth sydd angen canolbwyntio ar hefyd. Mae'n anffodus fyna Hammond jyst yn ergydio i ffwrdd o'r target. Chwiban yn ngheg, bandage yn barod i ddod ar hanner i ben. Gol Joe Low yw'r gwahaniaeth rhwng y tîmau. Dal i gael gair gyda'r dyfarnwr am y cerdyn melyn a fi'n meddwl bandage yn esbonio mi nath Ingerson rwydo oedd e'n meddwl bod e'n union i'r sgôr ond llawio nath e. Siglo i ben, dwi ddim yn hapus ond penderfyniad cywir sydd yn rhoi Matty Jones a'i dîm fewn ar y blaen ar yr hanner. Ymunwch gyda ni ar gyfer yr ail hanner lle ni'n dechrau Cymru 1, Gwlad yr Ia, dim. Welwn chi ar ôl y toriad. Cymru manager Rob Hayes recently returned to his roots as he visited the latest Cymru Football Foundation investment in his hometown of Ferndale and Rhondda. In collaboration with Rhondda Cynta Council, the CFF invested into the site of Dan Park to boost playing opportunities in the area, particularly for girls and young women. The investment in Ferndale takes the total CFF investment in fit for future facilities to over £9 million in just 12 months, and to support the UK government and sport way. Take a listen to the big screen. Well, as chair and trustees, it's an absolute pleasure to be continuing with really hard and really good sound decisions that are not only going to impact the Welsh football but the wider community, addressing needs and inequalities. And I think we're really starting to make significant change in the world as well.
extending the Westbrook Services round 2 fixtures have been announced. Cambrian and Kenneth Vale will play Caerau Ely, Point Dower Town versus Britain Ferry Llansawer. Alfred AFC will play Cartref, and Avon Lido versus Lithwania. In the north, Flint Town United will play Denby Town, Prestatyn Town will play Rubin Town, Gael versus Mae'n Alexandra, and Llanidloes Town versus Llandudno. Diolch yn fawr.
Wel, croeso nôl i'r ymweld o Prif Welcome back now, Mr. Iceland. Croeso nôl a gyfer yr ail hanner. Cymru ar y blaen fan hyn. A Rodney Pryd yng Nghasnewydd. Gol i ddim yn erbyn Gwlad yr Ia. Fel mae'n sefyll, Cymru mynd i frig y grŵp. Uwch ben Gwlad yr Ia a gwrthwynebwyr heddi. Oedd cyn heddi wedi ennill pob gêm. Hwna'n swnio'n nais iawn yndi a brig y grŵp, ond hanner anodd o flaen Cymru fan hyn nawr, a gobeithio gallaf chwaraewyr i gyd camu mlaen. Fydd na rôl i bawb fan hyn, off y fainc hefyd, felly disgwyliadau mawr fan hyn yn y hanner yma. Be bydde Matty Jones yn gweithio nhw ar y hanner? Bydde fe eisiau newid rhywbeth, achos yn aml o'n nhw wedi gwneud yn dda hyd yn hyn. Bydd e weddol hapus, bydd yna rai pethau elfennau tactegol yn sicr edrych ar Gwlad Ian wrth ymosod ar yr asgell. Bydd hwnna'n peth bydd wedi canolbwyntio. A hefyd fi credu ar y cic y gornel yma, jyst sicrhau bod pawb yn glir a beth yw'r rolio o ran reina. Colwill yn brwydro am y bêl yn y gornel. Ond hefyd wrth ni'n gweud bod mae un peth nawr, fe llechen lan. Na'r peth sydd mynd i fod yn holl bwysig fan hyn, ond ddim i just amddiffyn yn y hanner yma, achos mae y tîm gallu cael gwthio nôl. Bydd e'n bwysig bod Cymru eto yn fod yn hyderus o fewn meddiant. Bydd e'n bwysig bod Savage a Hammond cael ar y bêl, a wedyn ni chwilio am Colwill, Harris a Josh Thomas wedyn yn rhedeg ar rhedeg tu ôl yr amddiffyn. Bydde llechen lan yn braf. Dyn nhw ddim wedi cael llechen lan yn yr ymgyrch yma eto. Mi gathen nhw fan hyn yn erbyn Liechtenstein gym gyfeillgar ôl hwnna. Neidio 2 allan yn Denmarc, allan yn Lithwania hefyd, a wedyn ni 1 gol o wych oddi, ond yn erbyn Ewroniaeth Czech. Cymru'n di-guro, ond dim llechi glân eto. Mae yna hyder yn dod wrth cael yr record di-guro yna. Mae fi'n siŵr fe fydd hwnna wedi cael ei sôn am yn hanner amser. A beth eith hyder wrth hwnna, bydd pawb yn holl bwysig bod nhw'n cadw fynd am y 90 munud neu 95 munud neu fydd yna sydd ni wedi gweld hwnna yn ystod yr ymgyrch y goliau hwyr. Bas trwy'r amddiffyn fyna gan Gwlad yr Ia. Taro'r llawr. Mewn rhwystredigaeth mae Sigwr Geirson. Pas da fyna tu ôl i amddiffyn Cymru. Oedd y pwysau ar y bas yna yn berffaith yn y fe iddi rhedeg mlaen. A wedyn just codi ben, falle
edrych am y bêl na di tynnu nôl, a na'n ddiffyn dda yn y diwedd. Cic gornel. Cynnar yn yr ail hanner yma, Baldwrson at postyd y gosa. Cael ei benio mas. Dwlow. Pwy arall? Ollfor nôl at Benedictson yn y gôl. Dath mlaen fel eilydd yn erbyn Lithwania. Joe Lowe, mae'n mor bwysig i Gymru yn y ddwy Cwrt Cosby, a wedyn wrth i nhw i wrth i fe benio allan, cael pawb allan i Gymru, holl bwysig i pwyso lan y ca wedyn. Jonasson. Yn teg at y canol. Jonasson yn cwrso'r bêl, ond Cymru sydd ar meddiant. Cymru sy'n clirio. Teg at George Thomas. Wel gwaith dda eto gan Hammond, jyst yn tacluso lan. Nid ni gwed yn y hanner gyntaf, wedi dechrau'r ail hanner yn edrych yr un peth. Mae'n mor bwysig bod e'n y safle cywir i jyst tacluso lan yn yr amddiffyn. Jonasson yn creu lle i Gwlad yr Ia. Balgeirson allan at Johansson. A croesiad i fewn, mae yna beniad yno. Gan Michelson. Wedi cael hanner cynta, reit dawel. Fe sy'n bod yn arwen y llinell flaen, ond dim fe sydd wedi hawlio'r sylw yn cyfle fyna iddo fe. Ie, jyst yn cael ei dros y bêl fyna, wedi croesiad arbennig i fewn. Jyst lwcus bod e braidd uwch ben ar y ymysodwr, ond eto bwysig bod Cymru yn marcio'n tyn yn y Cwrt Cosby. Baldwrson unwaith eto. Ond yn cael ei chodi'n uchel iawn ganddo fe. Penny a gael nôl fewn i'r canol. Colwill yn penio mas. Adria, trio ailgylchu'r bêl. Harris yn cael ei lorio fyna. Mae yna gei prif. Bach o seibiad fyna nawr i Gymru. Maen nhw wedi bod yn amddiffyn yn y ail hanner ma i gychwyn. Bydde Jonasson wedi newid rhywbeth, wedi gweud rhywbeth ar y hanner yn y ffordd mae Gwlad yr Ia'n chwarae. Bydd yn disgwyl bod nhw'n symud y bêl fach yn gyflymach. Enwedig yn ymosod, nhw wedi cael Cymru nôl wrth ymyl y Cwrt Cosby cwbl o weithiau, a wedyn jyst angen symud y bêl yn gyflym. Mae'n camgymeriad. Thomas bron y manteisio i Gymru. Hanner gyflym dod yna eto. Mae'n wrth ymyl yr ymddyfynwyr trwy'r amser Thomas i fod yn teg wrtho fe. Bygwth bob tro. A fod rhywbeth fel na nawr, bydd yn hwbenfawr i Gymru, gyda nhw gallu cael camgymeriad yn amddiffyn Gwlad yr Ia. Ond jyst nôl at Gwlad yr Ia, wrth nhw i gwthio Cymru nôl, bydd yn credu bydd yr hyfforddwr yn edrych yn y symud y bêl yn gyflymach, a hefyd newid tempo chwarae. Mae byddai trol denu Cymru allan a wedyn newid y tempo gyda rhediad, neu rhyw fath o pas gyflym, neu flic rownd y cornel, jyst rhywbeth i creu'r gwaglen nawr bod Cymru mor dwfn yn amddiffyn. Harris yn troi, mae Thomas mewn safle cam sefyll, a mae Harris yn mynd am y bas. Mae rhediad Davies yn rhy araf. Benedictson a camgymeriad. So'n gyda Thomas yn disgwyl cael y cyfle na'r blat. Dehangfa fach i Benedictson. Hwna, wedyn di triol bach o tric fan hyn yn y Cwrt Cosby, rhywbeth fydd y Cymru falle yn ymwybodol am. Ond jyst yn anffodus fyna, Thomas methu cadw'r bêl o fewn y ca i cael y cyfle. Ond eto rhywbeth i Gymru canolbwyntio arno. Rhyw fath o camgymeriad yn y cefn i cael yr ail gôl. A bysedd holl bwysig. A rhywbeth yng nghefn meddwl Benedictson hefyd. Gwlad yr Ia'n gwthio ymlaen. Stevens. Oedd allan am dafliad. Penderfyniad cywir fyna, le o'n nhw bach yn rhydwfwn i wario pêl nôl i beach. Just wario'n saff allan, a wedyn ail setio ynglyn â'r cymal nesa. Gwydmwnson fewn at Gwydmwnson arall. Mae yna croesiad. Taniad yn ôl gan Michelson. Neb yno i Wlad yr Ia i gasglu. Unwaith eto cleidiad hir tro yma gan Davies lawr y chwith. Balgeirson a'r tafliad yn cael ei gymryd yn gloi. Mae at Baldwrson. Baldwrson y capten yn cario ymlaen heibio. Wel, ni'n twyllo Luke Harris. Yn hapus i symud y bêl o un ochr y cair llall ebyn hyn. Sigur Geirson.
Di cael y croesiad i fewn, Finn Stevens yn cael blaen trod ati. Esti wthio, Gwlad yr Ia yn ôl, ychydig, Colwill, nawchi am y bêl. Bocio cross fyna eto Finn Stevens, holl bwysig. Pan mae'r safleoedd na yn dod lan i Gwlad yr Ia, bod ni'n medru blocio'r croesiadau. A wedyn dim angen am ddiffyn nhw yn y cwrt cosbi. Felly dda eto gan Finn Stevens, bwysig bod ni'n neud nawr chwith hefyd. A sicrhau bod na ddim cyfleoedd yn dod. Ond nawr, unwaith i Cymru dod allan, bwysig bod nhw'n trio ffindio'r passes yma i cadw bach o feddiant. Dim just ware heb y bêl. Troi'n dda, mae Charlie Savage. Y cael y bas, Diad Harris. Davies tu fas iddo fe. Davies ar croesiad, tuag at Thomas. Mae'n mynd o'i ffordd at Colwill. A Colwill, crybau nôl fewn, tuag at gol. Mae'n cael ei fach am gic gornel. Harris yn bwydo Davies ar yr ochr chwith fan hyn, a croesiad dda di chwipio fewn. Colwill wedi cymryd safle da ar yr wrth ymyl y cwrt cosbi, dod mewn o'r cefn. A hanner cyfle eto fyna. Davies fydd yn cymryd gic cornel yma. Ni'n gweld Cymru'n hala 2 allan am bob gic cornel, a Gwlad yr Ia dim ond 1, felly mae 2 yn erbyn 1 os ydyn nhw am ware'n byr. Ond eto gyda Joe Lowe yn y canol, felly mewn dylid i fynd. Yna Lowe, mae'n aros amdani. Joe Lowe ar gwestiwn agosa. A peniad gan Johansson. Oedd yr un ath wyro'r bêl at y rhwyd ochr. Hon wedi cael ei chymryd yn fyr gan Gymru. Ollie Hammond, yn ei codi ddi fewn, mae'n peniad gan Rubin Colwill. Mae'n yn syth i ddwylo Benedictson, mae'n glanio. Chodi'n bert gan Hammond. Baldwrson. At Gudmundsson. Gudmundsson yn cario. A Sigur Geirson yn cyfuno. A Cymru jyst yn olafu pethau lawr ychydig. Colwill wrth sodle Gudmundsson. Carlson allan at Olaf o'r Gudmundsson. Tacl dda gan Gymru. Wrth i Gwlad yr Ia trio gosod i stamp ar y gêm yma. Trio tynnu gol yn ôl. A nawthiad yn y cefn gan Mickelson. Gwthiad glir fyna, ond ddiffyn da gan Bevan fyna, 1 ar 1 cael ei drod i fewn. Glir 2 law yn y cefn fyna. Mickelson wedi chwarae yn Serie A i Venezia, i dîmau sy'n Serie B erbyn hyn. Mae fe'n un o sawl un oedd yn y garfan wreiddiol sydd wedi cael profiad yn yr Eidal, tipyn gyda Venezia, tipyn. Mae un gyda Bologna, Spal. Mae yna gysylltiadau amlwg. Mae rhyw scout yn gweithio yn Gwlad yr Ia sy'n cael comisiwn da fi'n cymryd. Wel yn amlwg mae yna sawl chwaraewr talentog wedi dod trwyddo dros y blynyddoedd, a yr scouts fel ti'n gweud yn cadw llygad allan yn Gwlad yr Ia. A nhw wedi cael datblygiadau o ran chwarae o fewn, o dan do, fi'n credu. Ni'n cofio lot o datblygiadau fyna o ran chwaraewyr, a wedyn hwnna yn amlwg codi safon eto gyda rai o'r tîmoedd yma. A'n amlwg yn datblygu talent dda yn y wlad. Matty Jones ddim yn hapus i weld Eddie Beach yn gwared gymaint o amser ar lawr. Wedi bod y dewis cynta yn y gol i Gymru. Bydd hwnna'n golled fawr as y wing, goffo mynd oddi ar y cama. Evan Watts yn aros ar y fainc, aros am ei gap cynta, ma fe. Gosaffi amser, ti'n meddwl oedd e, neu gobeithio yde? Falle tactegol fyna, nech ni gweld chwaraewyr Cymru gyd yn mynd draw i'r fainc a rhyw fath o elfen y tactegol efallai. Ond mae Beach yn edrych yn OK nawr. Fel ti'n gweud, mae'n holl bwysig i Gymru, felly gobeithio bod e'n iawn. Mae'n gosau at awr o chwarae. Y gol o tua hanner awr. Thomas wedi'r drosedd fyna. Mae Logi Rhan Robertson wedi aros ar lawr gyda... mae ar y dra nawr am dal i wyneb o dde.
Dyfarnwr wedi bod yn weddol cyson yn ydy gyda cystadleuaeth sydd gyda'r breichiau ac yn y blaen, felly ddim yn sioc i gweld hwnna'n rhoi yn cic gryf. Gwlad ia. Beth eto'n gwrth ymosod. Pas bach dda gan Gudmundsson. Nawr mae'n cyrraedd Mickelson. Cic gornel. Mickelson yn troi yn y cwrt bach. Ni'n gweld y pas na just tu ôl Kevin amddiffyn Cymru eto wedi pwyso'n arbennig. Ond mae rhaid i nhw'n wneud hwn, ti'n bod cael y bloc sy'n mewn. 2 ohonyn nhw na i fod yn teg a'r bloc yn dod. Bydd rhaid wneud hwnna yn gyson trwy y gydol y hanner. Bydd angen bod yn wyliadwrus ar gyfer y gic gornel yma hefyd. Os yna gwasam yn mynd, bydd yna gyfle. No, bydd yna ddim gyfle arall. Dyw David Snair Johansson ddim yn cytuno. Ond cic gol fydd hi. Ie, at y postyn agosach eto. Ond Cymru wedi cael y newyddion na yn y hanner gyntaf, felly pawb yn barod ar gyfer hwnna ac yn amddiffyn yn dda. Mi'n teimlo taw cic gornel wedi bod ond penderfynu'r da. Becker. Yn y canol, Hammond sy'n penio. Gwthiad. Galwad yn dod yn hwyr. Gan Banditch y dyfarnwr. Gwthiad gan Carlson. Neu Robertson. Bryn dy fi, Rubin Colwill. Unwaith eto, trwy gefn. Ni'n gweld chwaraewr yn neud hyn. Ni'n credu Harry Kane falle yw'r un sydd yn dod i feddwl yn beth i ennill y ciciau rydd yma lan y ca. Ond yn ei gefn fyna, Colwill yn neud yn dda. A gobeithio nawr Cymru gallu cadw bach o meddiant. Savage yn gadael y bêl i Becker. Mae yna flick. Ond Stevens sydd yno yn y gornel yn roedd i'n ofen y canol. Mae Savage yno. Ond mae Cymru yn rhwydo. Thomas oedd ar peniad. Ond mae'r galwad wedi dod. Bod ni'n gic rydd. Cic rydd arall i Wlad yr Iân. Ni'n anafu pethau lawr. Gen i edrych nôl i weld. Be ddigwyddodd yn y man. Ond gweitha rhwydo, Cymru ddim yn ymestyn i mantes nhw. Savage. Hammond. Mas tuag at Davies. Becker. Y ddau dîm wedi cael goliad i galw yn annilys gan y dyfarnwr. Ac yn y hanner cynta, yn edrych fel y penderfyniad cywir ar gyfer gol Gwlad yr Iân. Llawio gan Ingerson. Harris. Safle fawr gan Harris fyna. Stephen, that's Colwill. Mae'n fi pethau lawr ti'n bach. Mae'n le i'r gydio. Bloc yn y diwedd. Dyna'n safle dda gan Harris fyna. Pas lletrawth i fewn i drad, ond jyst wedi symud mewn i'r poced na. Le mae'n anodd i'r amddiffynwr i farcio. Mae wedyn yn mynd at amddiffyn Gwlad yr Iân. Harris. Colwill a Harris y cyfuno. Ola na, methu cyrraedd Colwill. Stevens fewn tuag at Davies oedd yn ymosod. Savage a Hammond methu ennill y bêl nôl yn y canol. Becker, dyn nhw'n gorff yn dda fyna. Thomas am rasio i giro Benedictson fyna. Mae di llithro fewn. Benedictson. Ar lawr. Rhedeg draw mae chwaraewyr Gwlad yr Iân. Thomas a'i ddwylo lan. Mae Banditch a'i law yn ei boced. Cedyn coch. Coch i Josh Thomas. Yn llithro fewn gyda Benedictson.
Wel, oedd e ddim yn edrych fel bod e'n dacl gas. A Benedictson ar lawr. Sicr ni'n meddwl oedd e'n mynd am y bêl yn amlwg, ond falle gyda'r call Ithrig roedd yn rhy ffyrnig yn mynd mewn, a wedd y bêl gyda'r golgeidwad, gewn ni weld nawr. Mae fel sa fe lawr a wedyn yn tynnu nôl, ond mae yn braidd yn peryglus. Benedictson yn cyrraedd y bêl gynta a yn cael tipyn o godwm yn ei ben. A Thomas ar ôl rhwydo gynne. Honna ddim yn cyfri. Nawr, oddi ar y ca. Cymru lawr i 10 dyn ar gyfer hanner awr ish sydd yn weddill. Wel ie, ni'n gweld nhw gyd nawr yn trafod. Mae hwn mynd i fod yn heren fawr nawr yn erbyn y tîm yma gyda 10 dyn. Ni weld y gôl, o ddim yn gôl. Nawr, pam. Thomas yn dringo dros yr amddiffynwr. Ie, nawr ni'n beth ni'n meddwl fyna, oedd yn pêl lletros arbennig i lledu'r chwarae, a wedyn pêl uniongyrchol nôl mewn. Mae Thomas falle just yn dringo, ond 5 munud diddorol iawn fyna i Thomas. Stevens mor dda yn fe i cael y cyffroedd y gyntaf na ar y bêl mewn ar y foli, a wedyn just braidd yn dringo dros yr amddiffynwr, ond pengyr arbennig, ond just yn defnyddio'r amddiffynwr i godi fyny gyda'i dwylio, gyda'i breichau, felly siwr o fod fel mae'r gêm di'n mynd yn penderfyniad cywir, ond yn anffodus falle i Gymru bod nhw'n heb cael yr ail gôl fyna. Daniel Juric yn aros iddo ymlaen. A mae yna o eiliadau wedi bod yn y gêm yma sydd wedi bod mor allweddol i sut mae'r gêm yn mynd. 1 gôl a gôl yr un i'r ddau dîm heb gael ei gyfri. A nawr y cerdyn coch yna, a mor allweddol bydd hwnna wrth i ni barhau ar gêm. Dim byth gêm tawel gyda tîm un ar hugen. Mae hwnna'n rhywbeth i gwneud loniad o'r dwylio Gemau Cymru. Mae'n nerfau Matty Jones ar hyn o bryd. Be bydde ti'n neud nawr? Yn y sefyllfa yma, Cymru ar y blaen, ond nawr mae yna hun o fantes gyda Gwlad yr Ia. Fi'n meddwl y peth amlwg yw 4-1 amddiffyn yn weddol dwfwn, ond eto mae angen mynd mas yn cadw'r 4 yn y canol yn weddol cil, amddiffyn canol y chwarae a medru rheoli Gwlad y Ia heb y bêl. A wedyn pan ddeith y cyfle, mae yna dal chwaraewyr gyda Cymru nawr. Yn amlwg mae'n colled i colli cyflymder Thomas tu ôl, ond gyda Harris a Colwill, bydd un o'r reina sy'n ni'n meddwl yn wario lan y ca. Bwysig bod nhw yn edrych ar ôl y bêl unwaith nhw'n mynd lan, dim yn rhoi'r meddiant bant yn rhwydd. Bydd hwnna'n holl bwysig nawr gyda unwaith gyda 10 dyn. Edrych ar bod golwr yn dod oddi ar y ca. Odwm i'w ben. Olafur Christopher Helgason yw'r golwr. A mae'r ail waith, mae yna golwr yn dod ymlaen fel eilydd i Wlad yr Ia. Mae'r ail waith mewn 2 gêm. So yma achos anaf yn y gêm ddetha, achos cerdyn coch. Diddorol, dyn nhw'n aml wedi gweld golgeidwad goffod ymlaen i'r ca. Felly fydd hwnna'n diddorol i weld sut wneith yr golgeidwad newydd hwn ymlaen. Ond edrych fel bod Cymru yn aros gyda'r 3 neu'r 5 yn y cefn, a wedyn 3 yn canol ca, jyst Colwill wrth unan wedyn yn y llinell blaen. Yna'n gostiad cynta Helgason yn yr ymgyrch yma. Mae fe wedi cael 3 cap cyn heddi.
Tryda'r bêl fyna gan Savage a'r ymddiffyn mewn safle cywir. A Pêl yn cael ei wario syth allan. Bydd angen lot fwy o hwnna, sy'n ni'n meddwl bydd yr 3 yn canol ca nawr. Savage, Hammond a Harris. Goffod gweithio mor galed gyda'r dyn lawr. Ni wedi mynd hibo hanner ffordd trwy'r ail hanner. Beach yn llithro. Bydd ddim yn glanio wrth drod. Un o chreu'r Gwlad yr Ia yn ffodus. Cyffredau'r cynta i Helgason yn y gol. Robertson. Matt Carlson. Yn trio mestyn Cymru nawr gyda'r dyn o fantes sydd gyda nhw. Joe Low. Eisiau bugeilio'r bêl. Tuag at yr yslis. Dda unwaith eto. Yn amlwg. A bydd rhaid i fe fod yn amlwg am yr 20 munud diwethaf ni. Just dros y 20 munud. Ond cadw i ben fyna. Ddim eisiau panics, ond just yn rhoi gorff na. A wedyn disgwyl y cyffyrddiad a wedyn lawr am y cic rhydd. Am sefyll. A galwad yna'n dod yn gynnar gan y dyfarnwr cynorthwyol. Cymru dilyn yr cic gol mas. Mae'r llinell Kevin yn llinell uchel tro na. Colwill yn aros am y bêl. Wedi cael ei ben ati. Mae Davies fel yn ildio'r gic rhydd. Colwill lan y can, presenoldeb, ti'n bod mae'n dda yn yr awyr, felly os gallwn ni cael chwaraewr o'i gwmpas yn rhywbeth fel na, fe fydd na cyfleuon. Yn hir. Savage. Cymru mynd am y bêl hir hefyd, ond heb Thomas yna i arwain y llinell flan. Colwill wedi cael ei nysu braidd. Thomas yn redwr mor parod yn 65 munud cynta ar gyfer y peli yna. Ma'n golled, mae fe'n mynd i fod nawr. Mae'n mynd i gloi'r gêm yma. Mae'n mynd i fod yn yr mor parod fel ti'n gweud i redig tu ôl, a wedd hwnna'n bygwethiad di Gwlad yr Ia yn ystod yr hanner gynta. Bydd angen falle tactegau braidd yn wahanol nawr. Nethon ni gweld Savage yn disgodi ben falle yn edrych am y bêl na dros y top, ond gyda Colwill falle fwy bwysig edrych am ei drad neu edrych am Harris yn y pocedi yna, a wedyn nhw jyst gallu cadw meddiant lan y ca fel bod Cymru ddim gofod amddiffyn trwy gydol y hanner. Bydde Matty Jones yn newid un o'r chwaraewyr unrhyw bryd yn fuan? Wel, mae'n anodd yna, bydd y chwaraewyr yma nawr yn gyfarwydd â'r system, gyfarwydd â'i roliau, gyfarwydd â pwy maen nhw'n marcio. Mae unrhyw newidiadau, yn bellwaith pan mae'r gêm o'r agos yn gallu bod bach yn risg, ond i ni wedi gweld yn y gêmau sydd wedi bod yr chwaraewyr o'r fainc wedi bod mor allweddol hefyd. Felly dim ond bod nhw'n barod, fi'n siŵr bydd yn edrych falle i cael bach mwy egni o'r fainc. Mae'n ni fynafod Eddie Beach i gael cerdyn melyn am wastraffu amser. Dim gosaffu amser gan Luke Harris fan hyn. Trio cael y bêl na fewn i'r canol tuag at Charlie Savage. Charlie Savage yno. Mae'r bêl cael ei golli dan i drad a Helgason yn gallu casti. Hanner cyfle a da iawn i Charlie Savage fyna cyrraedd y Cwrt Cosby. Ni sôn yn byddi fan o galed Mae'n gweithio dda gweld yn cyrraedd y Cwrt Cosby fyna i fod ar cefn y croesiad wrth Luke Harris. Balderson. Bas hir letraws i gael Jurich a cyffyrddiad da gan y fe i reoli. Cael ei yrru nôl. Cael cymorth gan Gwddmwnson. Pasio slick gan Gwlad yr Ia nawr. Chwarae gore nhw yn yr ail hanner mae hyd yn hyn. Fal Geirson fewn i'r canol. A ffodus i Gymru. Hammond yn gallu clirio. Savage yn dod mas i gwrdd â Johansson. Carlson. Credu bydd na tipyn o amddiffyn fel hyn nawr llawio. Cic rhydd fan hyn i Gymru, ond credu bydd eitha tipyn o amddiffyn fan hyn
gan Gymru, a bydd rhaid yn nhw fod yn digon cil i ymddiffyn y cwrt cosbi na. Ond hefyd, wrth maen nhw'n mynd am nôl, sicrhau bod nhw'n edrych am le ma chwaraewyr Gwlad y Ia, fel bod pob un yn gweud, fel maen nhw'n gweud, touch tight yn ni'n gweud yn y gêm, fel bod nhw'n digon tyn i gallu cyrraedd y dyn os bydd y pêl yn mynd tuag at nhw. Hammond yn codi bêl tuag at Colwill. Colwill yn dyn ar Carlson fyna. Ni'n meddwl Colwill ddim mor dda fyna, ond bwysig ddim rhoi cygrydd rhwydd bant yn y corneli fyna. Fydd yr amddiffynwyr jyst yn edrych i fe i edrych ar ôl y bêl am munud neu cwbl o eiliadau jyst i cymer yr pwysau bant o'r nhw. Paul Gerson, trio'r bas tu ôl i'r llinell amddiffynol. A choedi fyna gan Davies yn rhoi'r cyfle i Johansson ddwy'n y bêl yn ôl. Baker. Meddwl bod Johansson di mynd lawr yn rhy hawdd fyna. Gawn ni weld i to. Mae rhaid fod yn ofalus, ond ei sicr ddim yn unrhyw yn agos i'r bêl, ond yn aml iawn yn ni'n gweld rhaina'n cael ei roi. Yn bwysig fod yn ofalus, ddim roi unrhyw cyfle fan hyn i Gwlad y Ia. Wrth gamu fewn i'r cwrt hefyd oedd hwnna. Bach yn byrbwyll gan Baker. Dwylo glir fyna, rownd Colwill, atal a cael y pêl. Robertson. Drosedd. Low unwaith eto, mynd lan am y gigrydd. Fe fydd y target dwi'n siŵr, ond yr ail bêl fydd yn bor bwysig. Savage. Tuag at Ben. Low mewn i'r canol, mae Harris yno. Yn aros, Paul Gerson yn penio mas. Bevan. Davies, y galw am y bêl, mae Savage a cyfle i groes unwaith eto. Mae Low di aros lan, mae Harris yno yn penio allan am gigol. Croesio da fyna, eto tuag at y postyn bella yn amlwg tacteg. Oedd yr chwaraewr i aros lan ar ôl y cigrydd. Harris tro na yn cyrraedd gyda'i ben. Quarter awr ôl ar gêm. Quarter awr i Gymru o'r oesi. Gyda dyn yn llai ar y ca. Ymlaen gan Hammond. Mae'n anodd yn y canol caf yna nawr, ond falle jyst cymryd y cyffyrddiad fyna a medru wylio am y pas. Yna drosedd fyna gan Ollie Hammond. A fi'n taw dyna'r ola welwn ni wrth Ollie Hammond, achos mae Ellie King yn aros iddo ymlaen. Rife. Wedi cael ei godi, Ollie Hammond. Eli King sydd yn dod ymlaen. Chwaraewr Caerdydd ymlaen yn lle Hammond sy'n ar benthyg yn Cheltenham o Nottingham Forest. Hammond yn un dda i Gymru fyna, ond falle jyst coesau fwy ffres nawr yn canol ca. Eli King yn dod i flaen. Fe wedi cael gemau dda hefyd dros tîm un ar hugain Cymru. A bydd yn bwysig nawr bod e syth mewn i'r gêm yma ac yn canolbwyntio ac yn rheoli pethau yn y canol caf yna i Gymru. Mae yna ddau eilydd arall. Sigur Paulson mlaen yn lle Johansson. A mae Anton Logi Ludvigsson mlaen hefyd yn lle Olafur Gudmundsson. Robertson. Tuag at yr eilydd, Ludvigsson. Paul Gerson, Savage yn dod i gwrdd â fe. Baldursson, y capten yn trio'r bas tu ôl i'r ymddiffyn. Ingerson. Dal y bêl nôl at i capten e. Chwarae am y neddgar nawr gan Gwlad yr Ia. Cymru'n gwthno nhw'n ôl, a wedyn Low yn tynnu'r llinell gefn a lan y ca. Medru cael bach o bwysau ar y bêl fan hyn nawr gan Harris.
cadw nhw o flaen nhw, le maen nhw'n gallu gweld, a rheoli'r chwarae. Robertson. Allan at yr eilydd, Sigwr Paulson. Robertson allan at Ludvigsson. Pedwar eilydd man, gyfer Gwlad yr Ia. Dwi'n cael ei godi mas tuag at un o'r eilyddio yna, Sigwr Paulson. Mae'r peri lletras nad yw yn patrwm yn ydyn nhw, a mae'r rôl ysgellwyr Cymru wedi goffa fod yn canolbwyntio arnyn nhw tro tro. Eto fyna Davies yn cael ei ben i'r bêl. Sticr holl bwysig bod o ddim yn cyrraedd y chwarae'r Gwlad yr Ia. Felly cyffarddiad bwysig gan y fe fyna, ond nawr fwy am ddiffyn i Gymru. Pob un o chreuwyr Gwlad yr Ia wedi mynd lan ar gyfer y gic yma. Mae yna ddau yn aros tu allan i'r cwrt ar gyfer y Brwsion sy'n dod mas, ond Gwlad yr Ia yn gwybod bod nhw angen gol. Balgeirson yn un rai sydd wedi aros mas, a bloc dda gan Finn Stevens. Arbennig gan Stevens fyna yna fe. Dangos mae'n meddwl i'r tîm oedd nawr. Gwlad yr Ia wedi cymryd yr ail gic gornel yn gynnar. Beach yn dyrnu. Robertson yno. Carlson hefyd. Y ddau lan o'r amddiffyn. Wrth iddyn nhw wneud i ffordd nôl. Baldwrson. Djuric tu fas o fe. Ond yn methu'r gic yna, Savage. Mae'n methu cosbi nhw am y camgymeriad bach yna. Ie, amddiffyn dda eto. Bloc gan Stevens. A wedyn Savage allan o'r cael, mae'n saff. A Cymru'n gallu setio lan eto. Gyda'r bêl nawr. Dyrniad arbennig am Beach yna hefyd. Bydd hwnna'n bwysig. Ti'n bod pan mae'r amddiffyn yn mynd am nôl, mae'n anodd, a mae gol geidwad sydd yn dod y dyrnio fyna yn jyst yn rhoi hyder i'r amddiffyn. Felly da gan Beach. King. Cynta ni weld o'r eilydd i Gymru. Hawdd i'r bêl yn uchel. Tuag at gornel. Falgeirson. Rhyw 6 mis gyda Brentford. Falgeirson. Creu argraff, ond nath e ddim aros yn ambarhaol. Nawr yn ail hain yn Sweden gyda Ewribro. 742 o dorf yma. Ni'n clywed braf gweld pobl yma i gefnogi'r tîm Dan21. Mae yna gêm a nos Lyn, cofiwch os chi ddim yn gallu bod yng Nghasnewydd am 6 o gloch nos Lyn i weld nhw yn erbyn Denmarc. Cofiwch bod chi'n gallu gweld nhw yn byw ar sgorio, wrth gwrs. Sigwr Paulson. Al i fynd ma, Sigwr Paulson, Baldwrson. Ar ergyd! A bron a cael gol wych fyna. Wel, o'n i'n disgwyl y rwyd i symud fyna. Popeth i weld yn berffaith gan Gwlad yr Ia, ffodus i Cymru i just tu allan y bostyn. Ond chwarae dda rhwng gweithio tu allan y cwrt, a wedyn chrymannu'r bêl, ond just tu allan y postyn yn ffodus i Gymru fyna. Ond gath e'r rhwydd hint braidd, ffodus i Gymru. Ond yr ergyd heb dar o'r nod. King yn codi. Methu ennill y peniad. Mae Cymru'n gyrru Gwlad yr Ia ar holl ffordd nôl at y golwr. 10 munud i fynd. O Robertson. Gyda'r anaf i'r golwr, fi'n cymryd bydd yna tipyn o funudau'n cael ei chwanegu hefyd ar ben yr 8 sydd ar ôl o'r 90. Ie, mae tipyn i fynd fan hyn, sy'n ni'n gweud. Dyma ni'n gweld yr ergyd eto. Symud y bêl o i drod chwith. O, mor agos. Cymru'n gobeithio osgoi sefyllfaodd fel yna yn y munudau sy'n weddill. Ie, ti'n meddwl, mae'n anodd yna, ond mae Cymru yn amlwg yn gweld y chwiban olaf ac yn medru i amddiffyn, ond jyst yn teimlo bod angen nhw cael bach o meddiant byd mwyn, ond tipyn o amser i just amddiffyn eb y bêl.
Bas ma'n gan Gerson. Ingerson. Llwyddo gael I mewn tuag at y cwrt bach. Mi oedd Mickelson yn aros. A ffodus iawn I Gymru. Mae'n cael ei chlirio. Eto ni'n gweld nhw tu ôl yr amddiffyn. Croesiad yn dod I mewn a ffodus Cymru eto yna I glirio. Eilydd arall yn dod mlaen I Gymru, Rubin Colwill. Sy'n dod oddi ar y ca. Cael ei gyfeirio tuag at yr ochr agosaf fan hyn. A braf iawn gweld Chris Popoff yn dod mlaen i'r ca yn ei lefe. Wedi cael 3 cap o'r blaen, ond byth o dan Matty Jones nath e fethu 5 mis o'r tymor diwetha. Braf gweld e nôl yn chwarae I Gymru eto. Ar ôl tymor rhwystredig fi'n siŵr. Bydd yn siŵr fydd e'n falch iawn fod nôl gyda'r Crys Goch arno. A gobeithio nawr gallu cael argraff I Gymru yn y llinell flaen. Colwill wedi rhoi shift enfawr mewn dros Gymru unwaith eto. Ond nawr troi Popoff I weld e trwyddo. Gerson yn y gornel. Caniad dewr gan Finn Stevens. Mae'n amddiffyn mor dewr yn ydy. Ni'n gweld e'n y bloc gyda rhoi ben I mewn fyna. A mae'n really yn arwain y tîm mewn mor dda gyda'i perfformiadau. Dyna'r math o dewrder sydd angen ar Gymru yn y 5 munud ola yma. Gan I chodi fewn. Caniad fawr gan Joe Low. Sigurd Paulson yn cael ei yrru mas. Cyffwrdd I nôl fewn at y canol, ond Cymru est yn cael bach o amser. Mae hwn yn ymosod yn erbyn amddiffyn. Neud yn ymarfer am y rhaith. Mae gewth Cymru tipyn o ymarfer amddiffyn yn munud ola fi'n siŵr. Un beth bydd yn holl bwysig yn amlwg yw'r cyfathrebu rhwng y lambythfanwyr. Bydd yna llawer iawn o chwaraewyr Gwlad A yn ymosod nawr yn ystod y eiliadur munud diwetha yma. Holl bwysig bod Cymru yn cyfathrebu gyda'i gilydd. Sicrhau bod pawb yn canolbwyntio. Pwy sy'n marcio pwy. Prif I Gymru. Cael beth dda gan King fyna eto. Wrth I dod mlaen i'r ca. Just yn digon lan o beth oedd Hammond yn neud. Ennill y bêl. A wedyn holl bwysig bod yn cadw disgyblaeth fyna nawr. Diddorol gweld bod Beach wedi cael y cadw'n melyn. Ddim yn aml bod yr dyfanwyr yn rhoi'r cadw'n melyn yn bwysaffu amser mor gynnar. Mae'n fwy amser hwyrach yn y gêm. Ond bydd hwnna'n cael effaith ar Beach. Bydd e'n gwybod nawr bod rhaid I fe cyflymu am y rhaid. Harris. Ennill I bêl yn y canol. Mae'n dal I fynd. Harris, gwaith da. Gan y chwaraewr o Fulham. Savage ar croesiad. Ddim digon o grysau coch yn aros yn y cwrt. King. Mestyn am y bêl. Ond nawr mae yna le yn y cefn I wlad yr ia. Fanteisio arni. Cymru'n heidio nôl. Mor dda fyna. Ti'n gwybod beth oedd pwysig wrth ymosod dod, bod nhw'n arafu'r chwarae, rhoi'r amser i'r chwaraewyr arall Cymru dod nôl mewn I safleoedd. Yna beth nath nhw mor dda fyna. Oedd King wedi mynd mlaen y ca mewn sefyllfa peryglus wedyn I Cymru wrth ymosod, ond da I arafu'r chwarae. Croesiad I fewn tuag at Sigurd Paulson. Yn curo Beach i'r bêl, ond mi oedd yn cam sefyll. Cymru weddol hyderus yn credu fyna fod yn amsefyll I wneud y rhediad o'r asgell I fewn. Just I fynd braidd yn gynnar y Davies. Bwysig fe oedd y marcio tro na. Holl bwysig bod e'n cyfathrebu draws y llinell fyna fel bod pawb yn gwybod. Os oedd e'n gadael y chwaraewyr I redeg mewn, bod pawb yn gwybod I bod e'n neud e. Yn y munud ola cyn y 90. Cymru gol I ddim ar y blaen a fi'n eitha nerfus rhaid fi gyfadde Dylan. Fe un peth ni'n gwybod gyda Cymru a Gwlad yr Ia. Mae angen disgwyl goliau hwyr. Teimlo'n hollol un peth. Stevens sydd o flaen Jurich yr eilydd.
Jurich yn chwipio'r bêl ar draws y car, yn gofyn tipyn wrth Falgeirson. Rydyn ni pawb yn bach gweld y bêl na mynd allan. Mae gorlwythiad gyda Gwlad ar yr ochr dde tro na, felly yn braf i weld y bêl yn mynd allan. Braf gweld y to newydd o gefnogwyr yn cefnogi y to newydd o chwaraewyr. Falgeirson ar flic dros Ben Davies, Popov. Yn gyrru'r bêl mor bell lan mae'n gallu lan y car. Neith hwn mynd reit i'r gornel, Helgeson. Dod mas i gasglu. Ludvigsson yn cario. Adrian symud y bêl yn ymestyn Cymru nawr. Falgeirson yn llithro ar eiliad mor bwysig wrth i Wlad yr Ia trio pwyso a pwyso. Treni bod Cymru methu ffeindio un pas, jyst i cael cwpl o munudau i fynd heibio. Mae'r bêl jyst yn dod nôl bob tro fan hyn ar hyn o bryd. Robertson. Yr eiliadau yn diflannu yn y 90. Ni'n disgwyl tipyn o funudau dros y 90 hefyd. Robertson. Gweld beth yw'r tacteg fan hyn gan Gwlad Ia i medru denu rai o amddiffynwyr Cymru allan i creu gwagle tu ôl nhw. Feica tro na. 7 munud yn cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. A mewn 2 o'r gemau, mae'r tîm yma wedi chwarae yn yr ymgyrch yma. Buddugoliaeth wedi dod yn munud ychwanegol. Cymru'n elwa o hynna yn y gêm fetha yn erbyn Czechia. Ond wedi gol Joe Low yn mynd i fod yn ddigon i ennill y gêm yma i Gymru. Baldursson ar cic gornel. Stevens, cyffyrddiad lleia. Rhethro allan, mae Savage i wynebu'r bêl. King. Gudmundsson. Sigurd Paulsson. Gudmundsson. Yn y canol Jurich ar peniad. Mae'n mynd yn syth at ddwylo diolchgar Beach. Hanner cyfle. Ond ffodus syth at Beach. Pêl i nôl. Cyffordd dda fyna, wedyn croesiad mewn i gwagle, chromanydd i fewn. Just cael ei dal o dan y bêl fyna ar amddiffynwr a yn ffodus i Gymru. Oedd yr ymysodwr methu i cyfeirio'r pêl i ffwrdd o Beach. Jurich, mae fel eilydd heddi, dechreuodd yr gêm ddiwetha. Mae wedi cael 3 cap i'r tîm cynta i Wlad yr Ia hefyd. Cefndir o Serbia, a chi'n disgwyl gyda'r enw fel yna. Jurich, King. Cyfle i Gymru, gymryd y bêl i'r gornel nawr. Gwestaffu eiliadau gwerthfawr. Siom oedd y methu ennill tafliad neu cic gornel fyna. Savage yn dod i gwrdd â Falgeirson. Cael y bas ma'n at Gudmundsson. Sigurd Paulsson. Godi'r bêl tuag at y postyn. Bella, mae yna digonedd o le gyda Ingerson. Ond methu. A cael y bêl naill ochr y llall i Eddie Beach. Gormod o le iddo fe fyna yn Cwrt Cosby. Yn anffodus. Neb o'i gwmpas. Wedi sôn yn beth i canolbwyntio, pwy sy'n marcio pwy, cyfathrebu, sicrhau bod rhywun yn dilyn y rhedwyr yma. Gobeithio hwnna yw diwedd ar y cyfleoedd nawr i Gwlad Ia. Yna eilydd yn aros sydd ymlaen i Wlad yr Ia.
Dyna ni Chris ar Popov yn fyna, mae'n sicr yn meddwl ni. Rhedeg nôl i wneud i waith amddiffynol nawr. Ie, bwysig bod e ddim yn stopio fyna, just nôl mewn i siap. Helpu pawb allan yn y tîm. Stevens yn llithro fewn i arbed. Baldwrson. Gwlad yr I'n tynnu ddi nôl, ond Baldwrson capten Gwlad yr I. O'n i'n gweld Savage yn llithro mewn fyna, o'n i'n meddwl oedd yn mynd i gymeriad y cyffyrddiad, ond ffodus. Nath ei mynd am gol, a ddim tuag at y gol, ddim yn cywir tro na. Ond yn gofio am gic o smotyn, ond hwyr gan Savage. Bwysig aros o'r trad, fi'n credu. Oedd e'n rhoi pwysau ar yr ergyd, a falle hwnna jyst yn corner llygad chwaraewr o fyna, jyst yn osgoi i fe cael cyffyrddiad clir ar y bêl. Oscar Borg-Thorson yn dod ymlaen yn gyfer y munud ola yn lle Falgeirson. Baldwrson. Carlson at Robertson. Savage wedi gwneud siwt gymaint o'r gwaith, ein jyst yn cael lawr a sicrhau bod ddim amser ar y bêl gyda'r chwaraewr yma. So ni'n hoffi gweld stats fe ar diwedd y gêm o faint o pellter medyrydeg. Borg-Thorson, yr eilydd, dim ffordd heibio i Davies. Peniad gan Bevan. Cymru yn llwyddo i glirio yn diwedd. Mae Popov am rasio yn gyrraedd y bêl yma. Ie, treni. Y bêl na bach yn well. Oedd yna gyfle i Popov i fod yn rhedeg tuag at y golwr. Ludvigsson. 2 munud sydd ar ôl o'r munud ychwanegol. Sa'n cyfle mae Gwlad yr I'n gallu creu yn y 2 munud yna. Wel, mae unig gael ei wastraffu yn fyna. Cyfle i Gymru wrth ymosod Harris sydd ar y bêl. Gormod o chwaraewr mewn gwyn o'i gwmpas e. Fath da gan y capten Finn Stevens i ennill y bêl. Methu cadw. Ie, maen nhw jyst o ddyn yn rhedeg lan y ca, wedyn 2 neu 3 o chwaraewr Gwlad yr I o gwmpas nhw, a mae jyst ddim unrhyw pas i ffindio. A nôl yn amddiffyn unwaith eto. Djuric gyfle arall i groesi fan hyn. Neb ar y postyn pella i Wlad yr Ia. A wneud Cymru fod yn eitha hapus gyda hynna, cymryd i amser i gymryd y get gol wrth ni agos. Wel, ni yn munud ola 97 sydd wedi cael ei caniatáu. Wedi dysgu i beidio gweud gormod nes bod ni'n clywed y chwiban ola gyda'r tîm yma ifan. Felly gobeithio nawr ni bron a fod yna. Wel, Joel Cottrell yn paratoi ddod ar y ca tu ôl i Matty Jones fyna. Bydd hwnna'n eiliadau o wastraffu amser ychwanegol. Tom Davies eisiau help gyda Droed gael cramp. Borg-Thorson sydd rhoi'r cymorth. Eisiau parhau ar gêm cyn gyntaf o phosib mae Gwlad yr Ia. Mae Cymru'n hapus iawn i weld yr eiliadau yn mynd tuag at y 97 yna. Mae 7 munud wedi cael ei chwarae. Ar bêl tu ôl i'r cefn. A mi oedd yna gam sefyll. Mi oedd ymysodwr tu ôl i'r llinell gefn hefyd. Ie, oedd hwnna'n... O'n i'n meddwl oedd ddim yn cam sefyll pryd o'n ni. Ffodus oedd e. Bron o fod na, ni gweld Cottrell wrth ochr. Falle ddim amser i fe nawr. Fe'n meddwl bod e'n gael cap arall. Ond mae'n ôl i iste. 4 munud gath fe ychwanegu ar ddiwedd y gêm ddetha.
7 dro hyn a dyna ddi. Mae Cymru di ennill yn erbyn Gwlad yr Ia, parhau ei record di-guro ac yn symud i frig y grŵp gol Jolo. Con nhw'n dathlu Eddie Beach yn diolch iddo fe. Maen nhw wedi bod am ddiffyn yn gadarn y llechen lan cynta i Gymru. Ac mae hwnna nawr yn meddwl bod ni'n mynd mewn i'r gêm yna di llun yn erbyn Denmarc. A maen nhw'n mynd tipyn o gêm, Dylan. Wel, am ganlyniad yw hwn. Ni'n sôn am beth i momentum, a nawr, gyda'r canlyniad yma, mynd mewn i dy llun, popeth yn edrych mor cadarnhaol. Heiddiannol i fi, ti'n bod nhw am ddiffyn mor galed fyna, yn wedig ar ôl fynd lawr i 10 dyn, ond pawb yn rhoi'r ymroddiad na gyda'i gilydd, aros gyda'i gilydd. Ni'n gweld nawr gyda'r dathliadau ar y diwedd yma, beth mae'n meddwl i'r tîm na. Mae'r garfan hyn gyda'i gilydd, a mae'n mor dda i weld. Gobeithio hwn yn dechreuad i wythnos dda i ni yng Nghymru. Wel, ie, wrth gwrs. Nid yn unig mae'r gêm yma, mae yna gemau i tîm Robert Page. Bai mawr iawn yn Armenia a cartre yn erbyn Twrci. Ewro 2024 yw'r nod iddyn nhw. Ewro 2025 i dîmau dan 11 yw'r nod i dîm Matty Jones fyna. Yn llongyfarch i dîmau Harris. Wedi cael 90 munud arall. Maen nhw ar brig y grŵp gyda 8 pwynt. A bydde parhau ar record i giro trwy i'r gêm nesaf. Ro'n nhw mewn sefyllfa reit hapus. Nawr, minwch gyda ni di llun os gwelwch yn dda, achos mae'n mynd i fod yn un da heno. Cymru 1, Gwlad yr Ia, dim yw i. Diolch am ymuno gyda ni.